Yo,
Jumalan rauha teille kaikille. Minun toivomukseni on, että tämä minun saarnani olisi se pieni pala teidän tämän seurakunnan palapelissä. Joka Jumala haluaa rakentaa teidän seurakunnan kautta. Teemana on tänään Jumalalla on kaikki varat, kaikki mahdollisuudet. Koska olemme kaikki kristittyjä täällä. Tai jos joku ei ole vielä kristitty, tänään on hyvä mahdollisuus tulla kristityksi. Mutta koska olemme kristillinen seurakunta tässä koolla, ajattelin lähestyä tätä teemaa pyhän kolminaisuuden kautta. Jumalan, Pojan ja Pyhän Hengen kautta. Kristillisessä kirkossa tämä sunnuntai on myös pyhän kolminaisuuden sunnuntai. Monissa kirkkokunnissa tänään luetaan Raamatun tekstejä, jotka kertovat Jumalasta, Isästä, Pojasta ja Pyhästä Hengestä. Ja yksi kriteeri olla kristitty on uskoa kolmiyhteiseen Jumalaan. Aloitamme Jumalan luojana. Raamatussa sanotaan ihan ensimmäiseksi, alussa Jumala loi taivaan ja maan. Alussa Jumala loi taivaan ja maan. Tämä tarkoittaa, että kaikki mitä näemme on Jumalan luomaa. Koko maailma, vuoret, puut, kaupungit, kaikki eläimet, kaikki kasvikset, kaikki mineraalit mitä käytämme, kaikki mitä maailmassa on Jumalan luomaa. Ja sitä mitä me olemme ihmisinä luoneet. Se on jo ollut olemassa ennen kuin me loimme sitä. Jos tänä päivänä joku kirjoittaisi luomuskertomuksen, tämä kirjoittaja kirjoittaisi myös mineraaleista, öljystä ja atomivoimasta. Mutta koska näitä asioita ei ollut vielä keksitty tai tutkittu, niitä ei mainita luomiskertomuksessa. Sen takia olemme Jumalan kanssa luojia. Tänä päivänä globaalisessa maailmassa tiedämme, että ihminen haluaa hallita kaiken.
Haluamme hyödyttää sitä, mitä maailmassa on. Donc mutu nyonso azolinga azwa possibilité na oyo azomona na mokili. Haluamme saada kaikki öljy juuri meille. Mutu nyonso azolinga azwa kaka huile ezalaka mpona ye moko. Kaikki energia juuri meille. Énergie mpona ye moko. Kaikki mitä luomakunnassa on, me haluamme saada, koska me haluamme hyödyntää sitä. Oyo nyonso ekelami na mokili tozolinga tozwa ngo mpona biso moko. Ajattelematta sitä, että kaikki mitä maailmassa on Jumalan luomaa. Tobosanaka ke nyonso oyo tomonaka eza ke Nzambe mokeli na yango. Tänä päivänä on sellainen ruma sana kuin raakakapitalismi. Se tarkoittaa sitä, että monet ihmiset haluavat hyödyntää sitä, mitä maailmassa on. Donc elakisi ke mutu nyonso azolinga azwa oyo nyonso eza na mokili oyo. On syntynyt monta sotaa. Eza na baguerre oyo esalama ebele. Ihan viime vuosien aikana. Na dernier temps. Öljystä. Sur huile. Vedestä. Sur mai. Erilaisten maailmanrikkauden takia. Na bozwi nyonso ya malamu oyo eza na mokili oyo. Sen takia, että ihminen ei usko, yango wana mutu azangaka kondima na kati na ye. Että kaikki mitä Jumala on luonut oke nyonso oyo Nzambe akela on lahjoja meille. eza kado mpona biso. Jos sinulle annetaan lahja, mitä teet sillä? Soki bapesi yo lelo kado osalela ngo nini? Jos se on hieno lahja, laitat sen hyllyyn. Soki eza kado mwa kitoko okotya ngo na vitrine. Sinä et myy sitä. Okoteka yango te. Jos sinulle annetaan hieno lahja, sä laitat sen jonnekin paikalle, missä se näkyy. So bapesi yo kado mwa kitoko okotya ngo na place oyo mutu nyonso azali na possibilité ya komona. Sinä et myy sitä eteenpäin saadakseen lisää rahaa. Okotekela ngo mutu te mpo ke ozwa mbongo ebele mpona ngo. Mutta me ihmiset, me käyttäydymme ikään kuin kaikki mitä Jumala on luonut olisi meidän omia asioita. Me biso bato na mokili tokuma kosalela ke makambo nyonso oyo Nzambe akela ekomaka mpona biso moko. Tämä on tärkeää muistaa aina kun luomme uutisia. Eza important ko se rappeler tango tosalaka tango tolandaka information. Että ihminen on unohtanut, kuka on maailman Herra. Oke mutu akomi koposta na nani aza mokeli na mokili. Ihminen on unohtanut, kuka on antanut tämän kaiken meille. Mutu akomi koposta na nani oyo apesa biso nyonso toza nango. Ihminen on unohtanut, että lahjoja ei myydä eteenpäin. Mutu akomi koposta na ke kado batekaka yango lisusu te. Ihminen on unohtanut, että hän on itse osana luomakuntaa. Mutu akomi koposta na ke ye moko azali oyo ke akoki mpe azali na kati ya création. Ihminen on unohtanut, että Jumala on olemassa. Mutu akomi koposta na ke Nzambe azalaka. Että Jumala on luojana. Ke Nzambe azali oyo aza mokeli. Että Jumala on se, joka on antanut meille kaiken. Nzambe aza oyo apesa biso nyonso. Tämä on erittäin tärkeä kristillinen totuus. Ok, ezali important et puis ezali vérité na kati na biso ba chrétien. Kaikki mitä me näemme on lahja Jumalalta. Nyonso oyo tomonaka eza kado oyo euti epai na Nzambe. Ja meidän tehtävämme on vaalia niitä lahjoja. Musala biso eza ke kobomba mpe kosimba malamu kado wana. Meidän tehtävänä on varmistaa, että meidän lapset ja lapsenlapset saavat nauttia Jumalan ihanasta luomakunnasta. Ok, musala biso eza ke koluka kobomba oyo Nzambe apesa biso mpona bana na biso mpe mpona bakoko na biso. Ja se tarkoittaa myös sitä, että meidän elämäntyylillä on vaikutusta. Ok, elakisi ke na ndenge genre ya mode de vie na biso ezali mpe na musala na befe. Jumalalla on kaikki mahdollisuudet. Ok, Nzambe azali na possibilité. Jumalalla on kaikki varat. Nzambe aza na possibilité na nyonso. Koska maailma on Jumalan. Ok, mokili oyo eza. Koska luomakunta on Jumalan. Ok, mokili oyo Nzambe akela. Koska kaikki mitä me olemme saaneet on Jumalan antamia lahjoja. Ok, nyonso tozwa eza kado kouti epai na Nzambe. Sitten toinen. Jumalalla on kaikki varat, kaikki mahdollisuudet hänen omassa poikansa Jeesuksessa Kristuksessa. À travers Jésus-Christ, Nzambe atie nyonso na kati na biso. Oli syy, minkä takia Jumala lähetti poikansa Jeesus Kristus tänne maailmalle. Ezalaki na raison pourquoi Nzambe atindaki mwana na ye na mokili oyo. Juuri sen takia, että ihminen oli unohtanut, että maailma on Jumalan luoma lahja meille. Poke mutu aposanaki ke Nzambe nde aza mokeli na mokili oyo. Kertomus Baabelin tornista Ok, tango totalaki sur Tour d'Abel. on kertomus siitä, miten ihminen
rupesi rakentamaan tornin, koska hän itse luuli, että hän on se luoja. Histoire oyo ya tour de Babel. Donc muta koma ikotonga ndaku ekoma tina mapata poke akoma lokola nzambe. Ihminen halusi itse tulla jumalaksi Okay, muta linga komikomisa nzambe. rakentamalla Baabelin tornin. Kotonga tour de Babel. Sen takia Jeesus Kristus tuli meille Ya mwana Yesu ayaki na mokili oyo. sovittamaan meidän syntimme. Kobongisa oyo nyonso biso tobebisaki na kati na lisumu. Koska ihmisen perussynti on se, että hän luulee olevansa Jumala. Okay, lisumu oyo muta akomaki kosala to oyo asalaki akomaki komikomisa na nzambe. Ihmisen perussynti on se, että hän luulee olevansa kaiken keskiö. Okay, muta akomaki komonake yende nyonso. Ihmisen perussynti on se, että hän luulee, että kaikki on häntä varten annettu. Okay, muta akomaki kokanisake nyonso oyo bakelezaka mpona ye moko. Sen takia Jumala lähetti oman poikansa Jeesus Kristus sovittamaan meidän syntiämme. Ya mwana nzambe atindaki mwana na ye mpona kozongisa relation ya biso na papa. Ja Jeesuksessa Kristuksessa meillä on armoa riittävästi. Na kati na Yesu ya mwana nde tozwa ngolu. Jumalan armo on aina olemassa sinua varten. Ngolu na nzambe eza mpona yo. Ihan riittävästi. Eza ebele. Koska sitä on niin paljon, että emme edes voi kuvitella. Eza ebele tellement tokoki koimagine yango te. Jumalan armo on niin paljon, että emme edes pysty kuvittelemaan, kuinka paljon sitä on. Ngolu na nzambe eza tellement ebele tokoki koimagine yango te. Raamatussa sanotaan, idästä länteen Jumalan armo on. Bible lobi ete ezowuta na weste pe na este. Ngolu na nzambe eza partout. Ja se on niin mielenkiintoista, että jos menet niin kauas länteen niin kuin pystyt, Eza ndenge orient ekabwana na occident. Ngolu na nzambe eza monene bongo. Jumalan armo on lännestä itään, idästä länteen, Ngolu na nzambe eza lokola orient ekabwana na occident. Na occident. pohjoisesta etelään. Na nord weste. Jumalan armo ympäröi koko maailman. Ngolu na nzambe eza mokili mobimba. Jumalan armo ympäröi meitä. Ngolu na nzambe ezinga biso. Jumalan armo löytää paikkansa myös sinun sydämessäsi. Ngolu na nzambe ezoluka pe place na kati na motema na yo. Ja sitä on riittävästi. Eza ebele. Sitä on riittävästi. Eza ebele. Jumalan armo ja rakkaus, Ngolu na nzambe na bolingo. sitä hän haluaa jakaa meille. Yango wana aza na posa kabola na biso. Ja sen takia on hyvä kysyä. Yango wana ezalaka bien kotuna. Muistamme kertomukset, mitkä Jeesus kertoo Uudessa testamentissa. Toyebi histoire oyo Jésus aloba na kati na Nouveau Testament. Jos joku pyytää, hän saa. Okay, oyo akosenga akozwa. Jumala ei halua, että me olisimme passiivisia. Nzambe alingi te tozala bapassive. Jos luet koko Raamatun läpi, Soki totangi Bible mobimba, huomaat, että profeetat, Israelin kansa, ne koko ajan keskustelevat Jumalan kanssa. soki totangi bien tomonake baprofete baisraélien babande kosola toujours na nzambe. He ovat joskus vihaisia. Bazalaki ere mona kanda. Miksi Jumala sallit tämän? Pourquoi nzambe azotika esalama boye? He ovat joskus iloisia. Ere moko baza na esengo. Kiitos Jumala, että Merci saan nzambe. tämän. Okay, nazwi eloko oyo nazwi. Ja joskus ovat surullisia Ere moko baza na mawa. ja kysyvät, minkä takia Jumala sallit tämän? Pourquoi nzambe azotika esalama boye? Jumala ei ole mikään kivi. Nzambe aza libanga te. Jumala on elävä Jumala, Nzambe aza nzambe na bomoi. jonka kanssa me saamme keskustella. Okay, tokoki kosolola na ye ntango nyonso. Jonka kanssa saamme jopa riidellä. Okay, tokoki mpe koswana na ye. Job riiteli Jumalan kanssa. Job aswanaki na nzambe. Hän kysyi, minkä takia teet tämän minulle? Pourquoi atunaki nzambe pourquoi ozosala nga boye? Minä olen rehellinen ihminen. Naza mutu moko na honnête na nzela na yo. En ole koskaan tehnyt mitään väärin. Nasala eloko moko mabe te. No, se oli ehkä vähän liioittelua jopa Jobin suussa. Peut-être alekisaki mpe na monoko na yo abandaki kobimisa. Mutta joka tapauksessa Job oli hyvä mies, Mais quand même azalaki mutu moko malamu. joka kärsi Okay, azalaki na pasi paljon onnettomuuksia. na mabe oyo eyelaki ye. Ja ikään kuin riiteli Jumalan kanssa, melkein näin, että minkä takia Jumala teet tämän minulle. Okay, ntango abandaki koswana na nzambe azotuna nzambe mpona nini osali ngai boye? Tämä kertoo meille, että saamme olla Jumalan kanssa ikään kuin
toisen ihmisen kanssa. okoki kozala na nzambe ndenge mpe ozosolola na moto. Saamme olla Jumalan kanssa, voimme keskustella, riidellä, huutaa, olla iloisia hänen kanssaan. Okoki kozala nzambe, okoki kokanga, okoki koswana na ye, okoki koloba na ye. Hän kestää sitä. Nzambe azali kosupporte yango. Koska Jumalalla on kärsivillisyyttä aivan suunnattomasti. Paske nzambe aza na motema munene oyo akoki kosupporte nyonso. Sinun pikkuongelmia, sinun suuria ongelmia ei ole mitään Jumalan edessä. Baproblème na yo minene ya mikie liboso ya nzambe eza eloko te. Jumala haluaa kuunnella, mitä sulla on mielessä. Nzambe aza na posa yoka oyo eza na kati na makanisi na yo. Jumala ei ole mikään kivi tai seinä. Nzambe aza libanga te, aza mpe mur te. Hän on läsnä oleva, rakastava. Aza wana, aza présent, aza wana mpona koyoka Hän yo. on keskusteleva Jumala. Aza nzambe oyo asololaka. Keskustelee meidän kanssa sanansa kautta, Asololaka na biso à travers maloba na ye. sanomansa kautta, Na travers parole na ye. seurakuntansa kautta. Na nzela ya église na ye. Jumala on minua ja sinua varten. Nzambe aza mpona ngai, aza mpe mpona yo. Me olemme häntä varten. Biso mpe toza mpona ye. Jumalalla on Jeesuksen Kristuksen kautta anteeksi antamus suunnattomasti. Donc à travers Jésus toza na pardon oyo ezanga suka. Jumalalla on kaikki rakkaus. Nzambe aza na bolingo nyonso. Jumalalla on kaikki armo. Nzambe aza na motema munene. Jumalalla on kaikki kärsivällisyys. Nzambe aza moto oyo asupportaka. Ja kaikki tätä hän haluaa antaa meille. Nyonso wana aza na posa pesa biso yango. Mutta Jumala haluaa myös Jeesuksen Kristuksen kautta näyttää, miten elämme maailmassa. Nzambe aza na posa ke na nzela na Yesu alingi alakisa biso ndenge nini tokoki kovivre na kati na mokili oyo. Miten kohtelemme toinen toisiamme. Ndenge nini tokoki kosupporte biso na biso. Sen takia hän on antanut meille kultaisen säännön. Yango wana apesa biso loi moko. Tee sitä muille, mitä haluat, että muut tekevät sinulle. Donc sala oyo olingi ke moninga asalela yo. Tämä on aika vaikea. Eza pasi. Ei se niin yksinkertaista ole, Eza facile te. koska sitten pitää tietää, Donc il faut oyeba ke mitä muut haluavat. eloko nini moninga alingi. Sitten pitää käyttää mielikuvitusta Donc faut osalela imagination na yo. ja yrittää asettua itsensä toisen ihmisen tilaan. Donc omeka kozala na place ya moninga na yo. Tämä myös Jumala haluaa meiltä. Ya mwana nzambe alingi euta na kati na biso. Koska miten Jumalan suunnaton rakkaus, Ndenge nini nzambe azali na bolingo munene, miten Jumalan suunnaton armo, ndenge nini aza na motema ya kosupporte, miten Jumalan suunnaton kärsivällisyys, ndenge nini nzambe aza patient ya koleka, miten ne kaikki näkyy maailmassa, nyonso oyo tozali komona na mokili, jos ei ne näy sinun ja minun elämän kautta. soki ezali komonana na nzela na ngai mpe na yo. Jumalan rakkaus ei ole mitään tämmöistä ilmassa lentävää abstraktia. Bolingo na nzambe eza kaka te lokola mopepe moko elekaka likolo. Tai Jumalan rakkaus ei ole mitään sellaista, mitä voimme ihalla ja sanoa, oi kuinka kaunista tämä on. Tämä Bolingo na Jumalan nzambe eza eloko moko te oyo ozali komona ozosimba oloba vraiment eza kitoko Tämä on täydellinen oyo taideteos, pete tämä eza Jumalan parfait rakkaus. basali yango kitoko. Jumalan rakkaus on työväline. Bolingo na nzambe eza lokola si. Jumalan rakkaus pitää tulla todeksi meidän kätemme kautta. Bolingo na nzambe il faut tosentir yango na maboko na biso. Meidän ajankäytömme kautta. Na batana na biso oyo tosalelaka. Sitten Jumalan rakkaus tulee konkreettiseksi. Nde bolingo na nzambe ekokoma concret. Ja Jumalan rakkaus on niin suunnaton, Tema bolingo na nzambe eza monene. että vaikka me kaikki tässä salissa, Oke biso nyonso na kati na salle oyo. tässä koko kirkossa, Na kati na église awa. tässä koko kaupungissa, Na kati na ville oyo. tässä koko maassa, Na kati na mboka oyo. tässä koko maailmassa, Na kati na mokili oyo. vaikka me kaikki käyttäisimme Jumalan rakkautta
10 tuntia päivässä aktiivisesti, sitä ei lopuisi koskaan. ata na nyonso wana natangi so tosali bolingo na Nzambe 10 heures du temps ekosilaka te. Jumalan rakkaus on niin kuin meri. Bolingo na Nzambe eza lokola mer. Se on niin syvä, että me emme tajua sitä. Eza tellement muzindo tokoki kocomprendre yango te. Se on niin iso, että me saamme vaan niin kuin kellua sen päälle. Eza tellement munene tokoki kozwa eloko moko te totya likolo na yango. Ja Jumalan rakkaus on minua ja sinua varten. Ya mwana bolingo na Nzambe eza mpona yo epi mpona ngai. Jumalan rakkaus on meitä varten. Bolingo na Nzambe eza mpona biso. Mutta ei ihailun kohteena, Eza eloko moko te ya vaan kopresie. työväline, Eza lokola uti. jota pitää jakaa. Ok, donc il faut tokabola. Ja miten Jumalan rakkaus voi näkyä tänä kuumana päivänä? Bolingo na Nzambe tomona ngo ndeni na journée oyo ya moto boye. Sillä tavalla, että joku antaa vettä toiselle. Ok, tozali kokabola mai na biso nyonso. Se voi olla niin yksinkertaista, että tuli mieleen jollekulle, että pastori tarvitsee vettä. Ok, eza eloko mwa moke okoki kosala epo okoki kokanisa ke pasteur aza na besoin ya mai. Tuli mieleen, että joku haluaa istumapaikan. Ok, ekoki koyelela mutu ke ndeko na ngai aza na posa ya place. Tuli mieleen, että on muita ihmisiä täällä, joilla on tarpeita. Ok, ekoki koyelela mutu ke bato mosusu baza mpe na besoin ya te. Jumalan suunnaton rakkaus pitää näkyä meidän kautta. Bolingo na Nzambe te meza munene ifo emonanaka mpe na kati na biso. Silloin se tekee tehtävänsä. Yango wana nde ekosala mosala nango. Jumala on myös pyhä henki. Nzambe aza mpe esprit. Raamatussa sanotaan, että pyhä henki on lohduttaja. Bible elobi ke esprit de Dieu eza oyo ekonsolaka. Hän on myös opettaja. Aza mpe comme enseignant. Jumalan henki, pyhä henki on myös Jumalan läsnäolo seurakunnassa. Molimo la Nzambe eza mpe présence na ye na kati na etonga. Jumalan henki, pyhä henki on myös Jumalan läsnäolo meissä, meidän sydämissämme. Molimo la Nzambe ezali présence oyo eza na kati na biso. Ensin pyhä henki on lohduttaja. Ok, molimo la Nzambe eza le consolateur. Kuka täällä on kokenut surua viime aikoina? Nani oyo azalaka na basusi na dernier temps? Kuka on kokenut surua? Onko joku lähimmäinen kuollut pois? Nani oyo azalaki ke ndeko na ye akufaki? Onko tullut vastaankäymisiä? Est-ce que problème abongo eyela yo? Kaikkeen tähän saamme pyytää Jumalan pyhää henkeä lohduttamaan Na meitä. problème abongo yango wana tosengaka molimo na Nzambe ekonsole biso. Jumalan pyhä henki on kuin se erittäin semmoinen pehmeä kosketus. Jumalan pyhä henki on se kosketus, kun koemme suruja. Molimo na Nzambe eza oyo ke eza comme une toucheur tango toza na kati na Se pehmeä kosketus olkapäällä, donc toucher oyo ya kimia likolo ya mapeka na yo. jossa hän kertoo, älä pelkää, Ok, oloba na yo ke kobanga no älä pelkää. kobanga te. Minä olen kanssasi. Naza na yo elongo. Minä huolehdin sinusta, Nazobatela. vaikka tapahtuisi mikään. Na nyonso oyo ekosalama. Minä olen kanssasi. Naza na yo. Jumalan pyhä henki Molimo na Nzambe on Jumalan läsnäolo meidän sydämissä. eza présence ya Nzambe na kati na biso. Pyhä henki on myös opettaja, Molimo na Nzambe eza mpe aza mpe enseignant. muistuttaja. Eraplaka biso. Ja mistä Jumalan pyhä henki muistuttaa meidät? Erapla biso na nini? Hän muistuttaa meidät Jeesuksesta. Erapla biso sur Jésus. Hän muistuttaa meidät siitä, mitä Jeesus on opettanut. Erapla biso nini oyo Yesu alakisa biso. Miten Jeesus on elänyt. Ndenge nini Yesu abandaki kovivre na mokili. Että Jeesus on kuollut ja ylösnoussut Ke Yesu akufa mpe asekwa. meidän takia. Jeesuksessa Kristuksessa Jumalan suunnaton rakkaus näkyy. Na kati na Yesu nde bolingo na Nzambe mpe monene na Nzambe ezali komonana. Ja siitä pyhä henki haluaa muistuttaa meidät. Yango wana molimo na Nzambe ezalaka wana mpona koraple biso. Raamatussa kerrotaan, että pyhällä hengellä on monta lahjaa, mitä hän haluaa antaa meille. Bible elobi ke molimo na Nzambe eza na badon ebele oyo aza na posa akabola na moko na moko na biso.
Minä pidän lahjoista, Nga nalingaka badon. koska ne on ilmaisia. Eza ya ofele. Ei tarvi maksaa mitään. Oza na besoin ya eloko te. Ja varsinkin kun tulee synttäri. Na ntango eyaka anniversaire eyaka. Ihmiset haluaa antaa mulle paljon lahjoja. Bato bazolinga kopesa bakado. Ainakin ennen. Wana ezalaki avant. Nyt olen niin vanha, että mulla on jo kaikki. Bakoli deja. Kenelläkään ei tule mieleen, että antaisi mulle lahjoja. Wakatsa masuta pesa bakado. Enkä mä halua paljon lahjoja. Nga pela ala besoin belo ya bakado. Mulla on ihan kaiken, mitä mä tarvitsen. Naza na nyonso naza nango Että besoin. jos joku antaa mulle jotain lahjaa, Soki mutu apesi nga kado. saattaa hyvinkin olla, että mä myyn sen. Ozalaki na koteka kupe. Vaikka näin ei pitäisi tehdä. Normalement basala bongo. Vai annan se pois. Donc na opesa ngo soit pas mutu. Raamatussa kerrotaan, että Bible elobi ete. näitä lahjoja, mitä Pyhä Henki haluaa antaa meille, Badon oyo molimo na nzambe alingi kopesa biso. ne ovat työvälineitä. Eza ba-outil. Ne ovat työvälineitä, mitä meidän pitää käyttää. Eza ba-outil oyo ke biso il faut utiliser. Ja meille annetaan profeetallisen lahjan, Bapesa biso don ya tai prophétie, viisauden lahja ya intelligence. ja muita lahjoja. Badon ezebele. Nämä on kaikki erittäin hyviä ja arvokkaita lahjoja. Nyonso wana eza malamu epuis eza précieux. Ja apostoli Paavali sanoi, että Apôtre Paul alobi etsikää nämä parhaat lahjat. boluka badon oyo ya malamu. Mutta joskus joskus mä oon huomannut, että olemme enemmän kiinnostunut Pyhän Hengen lahjoista kuin Pyhän Hengen hedelmistä. Donc tozaka mingi intéressé na ba don que ba fruit oyo eza na kati na molimo santo. Joskus nämä lahjat kiinnostaa enemmän kuin hedelmät. Ok, mingi bazaka intéressé na ba don que ba fruit oyo eza na kati na. Kenellä on kännykkä mukana? Nani wa eza na Näytä mulle. appareil. Kenellä on kännykkä mukana? Näytä mulle. Olaksa ma No telefone. niin. Nyt voisi syntyä keskustelu siitä, kenellä on paras kännykkä. Nani wa eza na telefone ya koleka. Pyhän Hengen lahjat on vähän niin kuin kännykkä. Don ya nzambe eza lokola telefone. Se on väline, Eza eloko okoki kosalela. mutta se ei ole se sisältö. Mais eza oyo eza na kati te. Jos ei ole sisältöä, välineellä ei ole mitään tarkoitusta. Soki molimo na nzambe eza eloko oyo eza na kati ntina nango ekozala. Sen takia Pyhä Henki haluaa muistuttaa meidät tänä päivänä, Yango wana molimo na nzambe alingi korappele biso na journée ya lelo. että hedelmät ovat tärkeimmät kuin lahjat. Bafruit de l'esprit eza important que le don. Ja mitkä ovat Pyhän Hengen hedelmät? Bafruit de l'esprit eza nini? Muun muassa rakkaus, Bolingo, muun muassa kärsivällisyys, patient, muun muassa rauha. kimia. Ja voitte lukea lisää Raamatusta. Okoki kotanga mosusu ekontinue na Bible. Nämä hedelmät ovat ne asiat, mitä kasvaa meissä, kun otamme vastaan Pyhän Hengen omassa elämässämme. Bafruit oyo totangi yango wana ekolaka na kati na biso. Sanon tässä, että Jumalalla on kaikki mahdollisuudet. Ok, nalobaka nzambe aza na Jumalalla on possibilité na kaikki nyonso. varat. Nzambe azali na possibilité nyonso. Minulla on yksi kysymys. Naza na question moko. Mikä on Jumalan suurimmat varat, suurimmat mahdollisuudet, suurimmat rikkaudet? Quelles sont les grandes possibilités que Dieu a? Mitkä ovat Jumalan suurimmat mahdollisuudet? Ok, nzambe azali na possibilité ya ebele. Ja mä sanon, te, Bino nyonso. me, Biso nyonso tozala. seurakunta, Kristuksen kirkko. Na kati na ekoma ya Kristo. Sitten tärkeä kysymys. Question moko important. Oletko sinä osana tätä Jumalan mahdollisuutta? Est-ce que ozali koappartenir na kati na richesse ya nzambe? Haluatko sinä tulla mukaan tähän Jumalan suuren mahdollisuuteen? Est-ce que olingi kokota na kati na richesse ya nzambe? Nyt on se päivä. Journée yango yango. Sinä et tule katumaan sitä. Okozala déçu te na yango. Amen. Kiitos. Amen. nakola na mbaku mpona yo nayekola na kelasi na yo soki moko yo bapesi na yo eza yo demoli mosantu motema na ngai ezokaba
raison n'a pas jugement je me suis relevé na boyana kotikana teteleza na molai Saint-Dieu Seigneur Remplis Seigneur Je n'ai que 30 minutes. Et je vous propose déjà le soutien que je vais partager avec vous. La volonté descriptive de Dieu. La volonté descriptive de Alors je remercie Papa Edo. Remercier Papa Edo. Mais également aussi tous les autres hommes de Dieu qui sont ici présents. Et hier quand j'écoutais Papa prêcher, je me suis rappelé de Koko Londo. Donc de Koko Londo, le patriarche Londo. Amen. Et je bénis également vous qui êtes là. Nous allons prendre rapidement nos Bibles dans Job chapitre 42, le verset 1er jusqu'au verset 2. Job chapitre 42, verset 1er jusqu'au verset 2. Verset 1 à 2. Au moment où l'homme de Dieu parlait, à un certain moment, je crus même qu'il allait entrer dans mon message. Oui, je l'ai senti arriver. Amen. Job chapitre 42. Vous y êtes. Vous y êtes. Nous y sommes. C'est pas un séminaire, c'est une convention. Vous y êtes. Nous y sommes. Vous avez séminaire de sa convention. Est-ce que tes alliances? Job chapitre 42, j'ai lu le verset 1er, le verset 2. Il est écrit: Job répondit à l'Éternel et dit: Je reconnais que tu peux tout. Tu as tous les atouts. Je reconnais que tu peux tout et que rien ne s'oppose à tes pensées. Nazali ko reconnaître que yo zana nyonso eloko moko te ko télémer la volonté na yo tali kanisi na yo. Amen. Le verset 6. Et ce pourquoi je me condamne. Na verset 6 balobi yangwana nazali komi funda. En d'autres termes, ça veut donc dire que en conséquence de ce que je connais maintenant, alors je me réponds. C'est pourquoi je me condamne et je me réponds. Sur la poussière et sur la cendre. La poussière paye le colon à sang. J'aime bien la tradition. Merci.
J'aime bien la traduction Tob parce que j'ai lu cela ce matin et ça m'a beaucoup édifié. La traduction Tob dit « Je reconnais que tout est possible pour toi ». La traduction Tob dit « Nazali ko reconnaître que nyon se koki sami kaka pona yo pe na nzela na yo. » Et je sais qu'aucun projet ne peut t'embarrasser. Et puis il a dit que ezana babongisi moko te ko tungisa yo lembana nango. Alors dans la traduction Tob au verset 3 il dit « Tu l'as dit. Et j'ai osé rendre tes plans obscurs à force de parler. » Tu l'as dit. J'ai osé rendre tes plans obscurs. À force de parler. De ce que j'ignorais. C'est-à-dire il y avait des choses que j'ignorais. Donc il y a des gens mais j'ai tellement parlé, mais tellement et là je comprends. Après on comprend au lieu de parler il fallait me taire. Et il dit de parler de ce que j'ignorais. J'ai la foi. J'ai parlé d'un sujet trop ardu. Je n'y comprenais rien. Et ne le savais pas. Le verset 6. C'est pourquoi je retire ce que j'affirmais. affirmer il y avait des choses que j'affirmais parce que je croyais que c'était vrai. Quand j'ai compris que tu peux tout, tu as tous les atouts. Je réitère mes paroles. Tout ce que j'affirmais, je le retire. Je reconnais avoir eu tort et m'humilier. Celui qui parle ici est un sacrificateur. Un sacrificateur. Après que Dieu le restaure, voilà la déclaration qu'il fait. Quand vous prenez le livre de Job du chapitre 1er jusqu'au chapitre 38, Dieu s'était, mais Job et ses amis n'ont fait que parler. Ce qui est dans le livre de Job, dans le chapitre 1er 38, Nzamba vandaki kimia. Kasi Job n'a pas déconné, n'a pas dit Job a tellement parlé. Ses amis ont parlé. Ils ont tellement parlé. Et du chapitre 1er jusqu'au chapitre 38, Dieu n'a rien dit. Ce n'est qu'au chapitre 38 que Dieu prend la parole. Et quand Dieu prend la parole, il commence à poser des questions à Job. Et quand vous lisez Job 38, vous allez comprendre qu'aucun savant n'est capable de répondre à ces questions-là. Première question. Où étais-tu quand j'ai fondé la terre? Parce que quand vous prenez Genèse chapitre 1er, le verset 1er. Genèse chapitre 1er, verset 1er. Écoutez ce que la Bible dit. Au commencement, c'est-à-dire les temps. Donc, Dieu créa le ciel, c'est-à-dire l'espace. Et la terre, c'est-à-dire la matière. Donc, la matière. Et l'esprit, entre le verset 1er et le verset 2, Dieu crée 5 facteurs. Donc, entre verset 1er et 2, je vous épargne les 4. Donc, la matière, la force, le mouvement. Parlons de l'espace. Les scientifiques disent que rien que dans notre galaxie, nous avons
de 200 milliards des étoiles. Quand on a galaxie, Toza n'a plus de 2 milliards, 200 milliards, il y a ba myoto, ba étoile. Et eux-mêmes, les scientifiques disent qu'une étoile est tellement grande et ça tellement que la planète Terre entre dans une étoile 1 million de fois. Donc 1 million de fois. Et eux-mêmes, les scientifiques disent encore nous avons 125 milliards de galaxies. 125 milliards de galaxies. Alors maintenant, calculez. Tout ça la calcul. 200 milliards des étoiles. 200 milliards. Fois 125 milliards de galaxies. Fois 125 milliards de galaxies. Mais Dieu le crée en disant seulement un mot. Mais Nzamba keli nyoso na kolobaka liloba moko. Quelqu'un me dit amen. Job était en train de vivre la volonté voulue par Dieu. Job abandaki kobika kaka oyo Nzamba alingaki mpona ye. Mais il s'est posé pas mal de questions. Mais azali mituna ebela ndeko mituna. C'est comme toi aussi tu te poses des questions. Eza lolenge moko na yo lelo zo mituna mingi. Alors écoute-moi très bien. Alors yokanga malamu. On distingue 3 sortes de volonté de Dieu. Toza na ba lolenge ya Nzambe kosala misato. Il y a premièrement la volonté spécifique. Tozali na volonté ya Nzambe, volonté moko spéciale ya Nzambe kaka. Chacun de nous a sa volonté de Dieu particulière. Donc moko na biso aza na volonté spéciale ya Nzambe pona ye. C'est-à-dire même les parents ne connaissent pas. Même malobe yebi ya motezaka pona yo. Même les parents. Même ba parents ba boti ba yebi te kaka yo. Ma mère, mes frères et mes soeurs, personne ne connaissait. Maman ndeko na ngai ya mwasi mobali ba yebi te on. Quand j'ai grandissé, personne, en me voyant, personne ne savait ce qu'était la volonté de Dieu. Alors je vais rapidement passer, mais permettez-moi d'annoncer ceci. Cet après-midi, je dis ceci, que personne ne détient la connaissance de la volonté de Dieu pour ta vie. Ton épouse, ton mari, ta femme, ton père, ta mère, tes frères et tes soeurs, même ton pasteur, personne ne maîtrise la volonté de Dieu. Mais hormis la volonté spécifique, nous avons aussi la volonté préceptive, c'est-à-dire la volonté émise sur base des préceptes. Alors, kolongana na volonté spéciale ya Nzambe, eza pe na volonté mosusu oyo evandi na nzela ya ba principe to mibeko Nzambe asala pona yo. Je vais rapidement. Et troisièmement, nous avons la volonté décrétive. Alors, il y a mis ça tout dans la volonté décrétive. C'est-à-dire des choses que Dieu a décrétées. Il a décrété. Que la lumière soit. Et la lumière fait. Ça c'est quelque chose de décrété. Vous devez savoir. Alors, vous devrez savoir que tout ce qui arrive est conforme à la volonté décrétive de Dieu. Parfois, il ne faut même pas pleurer. Parfois, il ne faut même pas pleurer. J'ai posé la question un certain dimanche à l'église. J'ai demandé qui veut connaître la volonté de Dieu. Tout le monde lève l'air. J'ai dit, vous voulez connaître la volonté de Dieu? Vous êtes en train de vous tromper. C'est pourquoi vous allez consulter des astrologues et des divinateurs. J'ai dit, vous êtes déjà dans la volonté de Dieu. Ce que tu vis là, c'est déjà la volonté de Dieu. Le grand problème, c'est que parfois nous sommes tellement résistants. Quand on était encore enfant, on s'est laissé conduire par Dieu. On pouvait bien dire, Seigneur, fais de moi ce que tu veux. Mais alors qu'on a maîtrisé quelques versets, on connaît au moins parler en langue, on a été quelques années dans la vie chrétienne. Alors là, quand Dieu t'amène à droite,
nzamba permettre la montée. Observe un peu dehors. Quand le vent souffle, une petite feuille là, pour qu'il quitte de l'arbre vers le sol, il faut que Dieu permette cela. Cela veut dire quoi? Pour toi, enfant, fils et fille de Dieu, rien ne peut t'arriver que Dieu. C'est pourquoi la Bible dit les maux et les biens ne viennent que de l'Éternel. Je vous dis une chose. Le Seigneur me l'a appris, ça fait aujourd'hui beaucoup des années. J'ai appris à me laisser aller où les voies de Dieu m'amènent. Donc, je me laisse seulement aller. Il veut m'emmener à gauche, je me laisse aller. Il veut m'emmener à droite, je me laisse aller. Pourquoi? Parce que lui, il m'aime plus que moi-même. En d'autres termes, ce que Dieu veut arrive et ce qui arrive est le résultat de sa volonté. Il y a certaines personnes, même quand vous priez, vous énervez Dieu. Quand Dieu décide, tu n'as rien à dire. Quelqu'un m'entend ce que je dis. Quand Dieu décide, quand Dieu décide, même le gouvernement de la République n'a rien à dire. Quand il décrète, cela arrive. Tout ce qui arrive est le résultat de sa volonté. Ephésiens chapitre 1 verset 11. Ephésiens 1 chapitre. Je l'ai dit à la maison, je n'ai pas le temps. La traduction tombe dit ceci. Oh, je suis tombé amoureux de cette traduction. La traduction tombe dit ceci. Selon son plan, Dieu réalise toutes choses conformément à ce qu'il a décidé et voulu. Il y a des choses que Dieu a décidé. Il y a des choses que Dieu a voulu. C'est comme ça que 3 compagnons de Daniel ont dit au roi. Ils ont dit au roi Nabucodonosor. Ils lui ont dit, si notre Dieu veut nous délivrer, il le fera. Le problème c'est qu'il doit le vouloir. Enfant de Dieu, ne te pose plus de questions en rapport avec les capacités de Dieu. Il est le Dieu qui a la toute suffisance. Pose à nous des questions. Parce que parmi ceux qui ont été choisis par Dieu, il y a ceux que Dieu a choisis. Et il y a ceux que Dieu a ramassés. Pose à nous des questions. Nous à qui Dieu a pris dans la rue. Que Dieu a pris comme un enfant de la rue, un chèque. Pose à nous la question. Qui dormons autrefois sur la place Victoire. Pose à nous la question. Qui dormons au stade du Fremen. Nous on peut te dire que Dieu est capable. Il a besoin de connaître ta famille, tes capacités, tes potentialités, ce que tu sais ou ne sais pas faire. Il est capable de tout. Donc il faut que tu commences d'abord à enlever cette question-là dans ta vie. Si Dieu veut, il va le faire. Je dis si Dieu veut. S'il le veut maintenant, même ton cancer là va disparaître. Il suffit qu'il veuille. Et personne ne peut l'empêcher. Ce n'est pas question de l'atmosphère. Ce n'est pas question. Un jour même Christ a guéri. Une femme, c'était le jour du sabbat. Parce qu'il a voulu ce jour-là. J'annonce au nom de Jésus. Que ce que Dieu a voulu dans ta vie s'accomplisse. N'attends pas un miracle à la fin. Ce que je libère là, crée déjà le miracle.
J'ai dit ça crée déjà le miracle. Quelqu'un peut me dire amen. Dites amen que je parle. Dites amen que je parle. Dites amen que je parle. Cela veut dire quoi? L'annonce du ciel ne peut souffrir d'aucune difficulté pour son accomplissement. Le ciel parle. Aucune difficulté. C'est comme ça quand l'ange est venu vers Marie. Lui dit, tu seras enceinte. Marie pose une question à deux volets. Marie a tout dit, la première question est bonne. Mais la deuxième, elle dit, comment cela se fera-t-il? Mais la deuxième, je suis vierge. Marie a oublié qu'il avait déjà été annoncé que la vierge sera enceinte. Amen. Quand une parole est libérée dans les cieux. C'est pourquoi Jésus a dit, j'ai marché dans tout Israël. Je n'ai pas vu un homme qui a la foi comme cela. Vous savez pourquoi? Centenier romain. Amen. Un païen. Il avait son serviteur qui était malade. Il avait son serviteur qui était malade. Mais quand il est face à Jésus, il lui dit, Maître, je ne suis pas digne que tu viennes chez moi. Et là où tu es, libère. Il y a certains moments, quand tu entres dans la prière, ne demande pas 3, 4, 5 choses. Dis seulement à Dieu, libère. Parle. Parce que quand il libère sa parole, alors écoute le mystère. Ce que Dieu annonce par la bouche, il l'accomplit par sa main. C'est-à-dire quoi? Quand Dieu parle, sa main se met en mouvement. Alors, s'il avait dit que toi, Adolphe, je te fais quitter à Bumbu, je t'amène en Finlande à Tampere. Quand il libère sa parole, sa main prend Adolphe à Bumbu sur l'avenue Mawanga numéro 62. Il prend Adolphe, il l'amène Adolphe. C'est la main de Dieu qui l'amène. Maintenant quand Adolphe passe là, faites très attention de combattre certaines personnes. Toi tu croirais combattre un homme, tu combats la parole. Adolphe quitte Bumbu. Adolphe avance. Il est en train d'être poussé par la parole. Toutes ces personnes qu'il rencontre sur le chemin doivent se soumettre à la parole. Quand tu parles, il n'y a aucun blocage. Je dis quand tu parles, il n'y a aucun blocage. Quand tu parles, il n'y a aucun blocage. Pendant que je parle là, en ma qualité de l'homme de Dieu, les obstacles qui t'empêchaient d'avancer tombe maintenant. Je dis ça tombe maintenant. Parce que ce qu'il dit par sa bouche, il accomplit par ça. Le feu est fort, mais l'eau peut l'éteindre. L'eau est forte, mais le soleil peut le volatiliser. Le soleil est fort, mais les nuages peuvent le couvrir. Les nuages sont forts, mais le vent les emporte. Le vent est fort, mais les montagnes les résistent. Les montagnes sont fortes, mais l'homme peut les aplanir. L'homme est fort, mais la
Jésus-Christ a vaincu la mort. C'est pour lui. Place ta confiance en Dieu. Confiance ne pas dans Nzambe. Crois en ce qu'il t'a dit. Et tu verras. Je termine par ce témoignage. Un monsieur du nom de Voltaire. Voltaire. Il a voulu s'opposer à la parole de l'Éternel. Dieu a dit cette bonne nouvelle du royaume sera prêchée jusqu'aux extrémités de la terre. Lui est venu. Il dit dans 100 ans, les gens ne liront plus la Bible, mais ils liront mes livres. Après 100 ans, les gens ont réalisé que sa propre maison est devenue l'imprimerie de la Bible. Conseil gratuit. Ne résiste jamais quand Dieu parle. Voilà, c'est déjà pris au cours des années. Le Dieu qui a qui a la toute suffisance. Le Dieu de tous les atouts. Laisse-moi aller. Tu as divorcé. Tu as vécu des déceptions. Ne regarde plus ton passé. Il t'amène à gauche, vas-y à gauche. Il t'amène à droite, vas-y à droite. C'est comme ça que j'ai dit à ma femme. Le jour qu'il nous dit allons au Venezuela, je ne vais pas résister. Parce que le plus grand problème, c'est d'être là où Dieu. Que Dieu vous bénisse.
Lebonga